Kardom, KAT News along pen neli Junari Timungpi, birta pangjang arjupon iktha. 1985 aningkan pen All India Radio Karbi Angkung achaimek along anong kachethang klong alunsepo Harsing Teron aphan non ove kimi atum ke chininedet tahai. Alangli ke suri suri radio karju pen Karbi arat aphan ahut isi alangli lun pen ajok karju aning kapangsam thek abangphulo. Lasi alangli pen KAT News apherangke angbong chihut chiput ahut aning aklong pen kachethan alamthe lang ik sinang. Ahoklo, neli Karbi lunsepo keman unji pu aphan ke neli kemang dun kat ajir dingkluilo. Neli radio arjubom, laso radio karjudun along pen neli ning mathalo, neli ta pejo pen mo lunsepo mandun unji mane pu aphan neli asuhut bor-idunlo. 1995 aningkan malom pen neli rit kedam punoi, jai kedam punoi, kam jam keklem ahut pusitame neli lahai lun lam lahai ning ta hangchet lapen charli ponbom pen mena mena pu athe alamthe tokpo, ate-ot kosonsi ate-ot kemeji ma, laso ate-ot ta emena chobondai ponbomlo. Lahai along pen vangbom vangbomlo. Aphi laso apor ahut isi apor keme neliphan angtang blo ba birta isi akeme long unlo. Karlitang Khonsing Tisso, Kolonga alongsi do alangli. Si alangli nangpulo, nangli along aprek aprek pini mei meeting along ta lun lun unbom, ahut adak neli nangthek longbomlo. Lasi nangli ase ate-ot asat kelangdunji aphan nangli Guwahati All India Radio along kedun nangli ning hang ma pusi neliphan nang-arjulo. Lasi halaso apor ahut neli thang avarsai ave. Sitame isi apor keme nangpilo, nangkerapdunlo. Non alangli Karlitang Khonsing Tisso Kolonga along kedo abang. Alangli korte Rupsing Tisso pu. Alangli labangke Guwahati All India Radio alongsi alangli kam klembom. Lasi halaso ahut isi apor nangpilo, te ase ate-ot asat lang aphan pulote nangli a-form abangke fill up dun nangji. Laso a-form fill up dun pen mo haladak pen isi akido lo, letter lo nangle thuji, laso nangle ahut pensi nangli kedunji avarsai abangke longpo pusi neliphan halaso ahut neliphan nangpulo. Lasi a-form fill up dunlo, jatlo, kadokavelo, lasi ase ate-ot asat kelang aphan lo audition, voice test, laso kedun nangji pu apharman aphan neliphan All India Radio along pen kedo nangpalelo, letter nangpalelo. Nangpalesi neli alangli Karlitang Khonsing Tisso neliphan nangjaponlo. All India Radio along neli nelikai angbong ta dam longlepin lang. Lasi laso apor mesen ahut alangli neliphan nangjaponsi neli ase ate-ot asat lang kadokave hadak dun longlo. Halaso ahut nelitum ase ate-ot asat lang kedunji pura anuttin kachesik pen hadak chetong rapet nelitum chethekphrong ke. Neli ta ladak pen damlo, son thakthaksi along aprek prek pen ta vanglo, Sodar Bey atum pen, Samson Ingti atum, Madhuram Teron atum, Biren Singh Hanse atum, Kajir Milikpi, Kajek Beypi, Rujuni Timungpi, lason penang abangphu hadak nelitum chetonglo. Nangli kopi alun kelunji pusi nelitum aphan neliphan ta nang-arjulo. Si neli pulo neli Karbi alun si lunji. Te nangli Karbi alun lunji pulote abarim akimilo. Amatsi neli pulo, neli Karbi alun lunji, neli lun barim pusi neli chethak ponlo. Te lun barim nangli lunji pulote nangli lun barim kelunji pu nangli komat pen lo kacharli pusi neliphan abang nang-arjulo. Lasi neli thakdunlo, Karbi lun barim lunji pusitame neli majok pen ta neli kacharli pu abang ke ave, neli ning kehang pen neli ning kedok, neli ning kamatha pensi neli kachoselam. Laso kachoselam alun si neli non ase ate oda satlang ke dak nangpidunji aphansi neli nangkedun pusi dak chethan-unlo. All India Radio along la recording bom atum neliphan nangpulo. Ako neli ijir lun thulo. Laso lun thulo amatsi achitim apor ahut pen to nangli choklo, pen ington-ik-ong. Lasi laso ingtonkok pen si neliphan nangpudunlo, nangli ase ate oda satlang bangso nangkedun a-result lo pen pini dak nangli ase ate oda satlang nangkedun apharman aputhak alamthe akido ke nangli chokchokche chiklo jon aphisi nangliphan abang ke birta ke kedo pen nangleji pusi neliphan halaso ahut nangpudunlo. Lasi lason pen adunthu adunthu damlo. Amatsi ahoklo neli ase ate oda satlang alam aputhak neli po 1984 aningkan. 1984 aningkan si ase ate oda satlang abang ke Guwahati dunlo. Laso pen chiklo jon aphi abang ke a-result lo mate la alamthe alam, alamvoi aputhak abang ke neliphan kedo nangpalelo. Te chiklo jon pen laso nangledet pen aphi abang ke nangli ke ase ate oda satlang ke un-elo. Lapen nangli angdeng ke-undun abang ke kechengsi angdeng pusi neliphan abang ke mane nangthanlo. Si neli ta neli ning aronglo halaso ahut. Pen neli ning aronglo. Neli kelun damcheng abang ke hala Ove keser dihun senglong, thare dingji ajir song, thare sami jengpon ron, machar pen tang alon do-ong. Laso abang halo. Laso alun ke nangli methang tong kasonsi lapu ma mate anu ke mana? Kalanglo, alamthe kadokave elong pen cherso, elong pen cherso, laso arleng sar atum along pensi kapangrumdun. Oi, oi, oi. Laso pangrumdunlo, ate ot ta neli methangsi chipidetlo. Oi, oi. Laso alun alamthe lapen laso alun rat aphan kethan-ik ke kopi alamthe lo la, kopi aphan lo la? Laso alamthe aputhak abang ke isi Karbi akhei atum riso ejang jir kedam do. Laso alamthe aputhak pensi Karbi riso ejang atum jir kedamlo pulo tangte, laso angdeng abang ke kenangsot pu laso isi athe akesar atum along pen pangrumsi neli kadokave aphan ta mo parju pen lonte me jume juno seta chinedetlo. Sitame isi Karbi akhei atum jir kedamlo pulote laso alun abang ke nangkok. Lasi alun ta pulo, aphrang pon pusek tharlon, aphi chengbrup klordongdong. Dongpu rong sarong angbong, bang sarpi sarphu etang phrong. Laso alun neli la All India Radio along laso alun thapdamdet pen penang abangphu atum neliphan nangpulo. Alun alamthe ta mesenlo lapen karjudet aphan pusitame jumesenlo. Pen isi Karbi akhei aphan isi kapachinilo lata pusi neliphan ajahak atum nangpulo. Pen neli ta pulo kalanglo. Kechok kechokche kelele doji seta lun pulo tangte isi alun ke kecheng pen piju thuji pulote adha ghonta, minute 3, minute 30 nangkok. Seta lahai All India Radio along pidamlo pulote minute 5 akeding nai minute 6 apor nangpiji lana. Lasi pu angdeng pen an kap chet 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 pensi All India Radio along ke lun ke pidam nangchot ati. Lalo. Neli karjudun longcheng ke la Chandrakanta Terang alun isi jumesen do. Bong oi mir dalim, ne nang renji pubin, Sivang hai he rongli, damver ne rijai diya ling pu la Chandrakanta alun la arjumesen isi do. Lapen Sum Ronghang alun isi arjumesen do, neli halaso ahut aning Assam Radio along todunlunpo, karjudunlun dodo. Laso neli la All India Radio along damdet pen angbong an abangke neli audio cassette pinepo abangke selam un-e pinlang. Selam un-e pinlang mane, laso apor pen chelangdamlo, apor avarsai kememe lapen tangka poisa kaduri lahai ajoine pen neli halaso ahut asap katora do amat lahai angdeng abang an neli damdedetlo. Si pu, audio lo film along asonlo pu ijir abang chu neli lundun. La Hemtunpi pu along. Hemtunpi pu along neli lundun, la abang la nalang. La Hemtunpi pu along abang neli lundunlo. La si Hor Kejun alun. Salun kerun ta mane rat atum aphan asapso karjuji ma? To. Lasi laso alun abang ta isi ilitum Karbi akhei aphan a-message kipi asonlo ba kapachini asonlo. O Arleng hai nangli, hor kejun lelo bo tovar ringrang cho. Danlo Arleng hai lim long hor jun parni rong. Nangli machor kachekrong asi nilu thong. Choklem nangne lason aron nangli yangchan ong, nangli yangchan ong. Puyo laso abang neli isi arat aphan pachini. O neli 1944 asi ate asatlang pen un-undet pen angbong neli All India Radio along lun kethap alongsi jir 70 lo. All India Radio along det. Wah. Mane ajir aloksi 90 lo. Lasi ningkan isi along pen phongni neli manang ha. Anke lason ko-an along lun nangnang ke phong? Ai, phong akedam pen jir 6. Oi, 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 oi. Ba minute 6 apor nangpidet pulote, jir 5. Lapen alun dinglen la-an 7 minute ta lekai pulote jir 4. Oi, oi, oi. Lasonsi nelitum aphan apor hadak nangpi. Oi, oi. Oh, labang ta do-ik. Athema, kedam, kevang, kecho, kejun. Lahai apharman aphan inut apharman pen halaso ahut ke, nelitum ladak Dongkamukam along pen aphrang ke la, isi Assam Transport Corporation pu do, laso amotor dak Dongka pen dunlon ta Guwahati lerok ansi ingkoi ra pho vet. Oh, ingkoi ra pho vet. Lasi ingkoi ra pho kedam vang phokep. Lapen hadak kecho kejun kadokave pu abang ta hadak akejoi isi do, Karbi Bhavan do, Sanmari along. Hadaksi nelitum dim klong chesikpo, lapen emena Karbi Anglong pen damlo pulote lun kethap damji atum anta hadaksi isi avarsai nangpi. Lapen keduk athak, anam jumhek pensi hadak pinang. Oh, lake lapulo neli All India Radio along lun unbom pen dambom, dambom, dambomlo. 1949 aningkan ke chorup chirilo. Chorup chirilo. 1979, 1997 aningkan. 87 aningkan. 87 ke, 87 ke neli matric kepilo he. Ta 89 aningkan ke neli chorup chirilo. Lapen song bong pen dokavelo. Aklengsi oso abang, amahang nangtheklo 1995 aningkan. Lapen ke adunthu pinso oso adak vam abang 1998 aningkan puthot amahang thekthulo. Lason thaksi neli hem kadokave aphai abang Osomar aphai kado-e abang ke sopinso bang kethom, so-arlo bang hini. Pen aklengsi oso abang, neli hem aklengsi oso abang Shillong si porhebom. Si Shillong pen si BA nangpass lo kadokave lo. Lapen adawam oso abang BA porhe pen non kejutsi angdeng lo. Pen arloso oso abang ta matric pass thulo. Pen pinso oso ke bang kethom adun abang ta, alangli aso oso abang ta matric pass-etlo. Non matric kepass unde arloso oso inut dolang. La-anchot lo. Lasi neli inutvet pu kachomathadam alam lo, lapen ihin ihin karjulong alam ateng pen ilitum Karbi alun si kelunji pulote Adam asar le lunnoi, ba chengmuri pongsi pen non ilitum ason All India Radio along damji pusita, bangso Karbi alun along ke angdeng do, laso angdeng along ke parok atum pulo asar agama. Seta ilitum abang ke abong oi alun hisap si do. Vansan ajir do, Lori ajir do, Hoidoi ajir do, Kumpak ajir do, Chihu ajir do, Rangnu ajir do. Lasi halaso angdeng abang perap nangji. Oh, lasi Vansan te Vansan ajir pedamvet nangji, Chihu te Chihu, Rangnu te Rangnu, Kumpak te Kumpak. Laso ajir le pedamvet, vet, vetlo pulote lun abang ke jumesen pu. Lata chethan damlote alam ke kalanglo, seta la All India Radio along kelundun lok pen le neli hem rit kachoboche lapen episo eso kadokave kereng-i lapu ke kali. Setame lata isi emethang khei along, khei apharman khei along Karbi alun ke lake kenangsotlo pu kamathasi neli ta kabor-idun. Lapen laso alun lundunlo, dunlo pulo tangte neli hem rit, Puru Phandar Ingkrung tong pirthe kadokave laso apharman aphan chokji pule neli ke kemang kali. Neli la lunsepo mandet pen angbong ke neli rajniti lo ba council pu alam kadokave alam abang ke haphrang mata dundedet, laso angbong malom ke kechengdunsi lo sorkar along neli kadokave cherap chetudun puke 1996 aningkan ASDC amahang pathek pensi. Laso government dobom ahut pusitame la lunsepo manbom isi ke halaso ahut nangkacherap nangkachetu ke neliphan ave. Lapen vangbom, vangbom, vangbomlo. Kaprek kaprek asorkar nangdobomlo. Bonsitame emethang a-Karbi alunsepo, lunsepi angse lo. Lasi cherap chetudun nangji pura pini arni lahai nangcherap nangchetudun ave. Lapen non neliphan pupelo, non ove kimi angbong aphan pusitame cherap chetudun pen ansose angsong parludun nang pu apharman aphan ke non ako ke neli ta thekdun longle langbom pusi neli ning chomatha. 1971 aningkan malom pen abang ke neli company alongsi kam jam choklem ponbom. La survey pu alongsi neli kam choklem ponbom. Lahai along pensi hem rit kadokave chelang-ilo. Kecho kejun pirthe osomar lo kacharli kadokave lahai penlo. Lapen aphi mathathulo. Mathathulo mane neli ning hang pen le kamatha pu kali seta Arnam atum kopilone bang kamathathu. Amatsi isi apor ahut nangtangkoklo. Amatsi Rong Arak, Ronghang Rongbong Rong Arak pen Karbi Recho atum non kedamtang Harsing Ronghang atum, Kathar Bura atum lahai vang kadokavelo. Amat laso alam aputhak along pen neli ta aphrang pen le kachochini meknei lapu ta kali. Muthe nang ta inut longri abekhi nangpo. Dak malom ala ahavar ajo asap det rat atum, chojun choku punoi, choarkli chophe jo along, komane ke dukdet boidet pensi chojunji atum ta do. Halaso abangphu atum namchot avo abi, avo aphak, namchot apor keding ke inghong un-e, lapen habe hang ampo along kaprek kaprek habe hang ampo along kaprek kaprek chojun kadokave sitame chaklokpo anke inghong nangkok ati apot pu kalilo. Ladak alongri arlo ta isi ahavar adim lo apot habepi habe ke nang rakom chonangpo pusi neliphan nangpulo. Lasi neliphan laso alam nangpu kadokave penlo. Amatsi 2017 aningkan, ningkan 2017 aningkan, Arkoi achiklo tarik 17 ke neli rakom cholo lapen man pengdeng undetlo. Longri habe aman pengdengdun pensi. Pen khibom khibomlo, non anta neli khibom lang. Lapen ephrang abang an tame, ephrang kevangji lang an pusitame ilitum Karbi ajutang, Karbi aron, Karbi anim, Karbi arokom dokok. Lasi lahai apharman aphan emena aron, emethang atang, emethang ajubat, ajutang ajubat, emethang nim rokom laso kapavirvedetji aphan pusi neli hala lunsepo angdeng pen vangbom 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 sitame non longri habe kikhi ahut apor an sitame neli la Karbi akhei aphan kosonsi lam lun, pini jo chukur chutram pirthe kacharju nangji sita Karbi alamthe anke thekbom nangji pusi kadokave aphan kamatha pen laso angdeng anta neli klem unbom.